Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kapaîkeu hezie 18 kum 2022 bamai tingchu gu Zeme ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne ndanai kapaîkeu hezie 16 kum 2022 dam mai ge sa ze Manipur State ge Manipur Next Edition Durand Cup wang dai mak ge Manipur State ge bam seruk kantabe nggitpui kantabe field ground ze teleu dai gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur State ge Asia ge chînglangbe football tournament Durand Cup ze mai kapaîkeu hezie 18 kum 2022 bamai ge nta chu gu de lei ze kacheu lei. Zai chige first match ge nta rabe ze NEROCA FC versus TRAU FC ne nta rai gu lei ze kacheu lei. Zai Jammu and Kashmir Sidra locality gu policeme ne sa ze Jammu and Kashmir ge kilung ke gene mina hangserukme pe kilung ge chai ze laleu lei ze kacheu lei. Zai Jammu and Kashmir Sidra locality gu policeme ne PTI agency newsme je sa ze, aime bau kilung ke gene mina hangserukme chaibe ndeu ze, kûtatewbe ne chai mei kacheube ze, chuna riâ du chima lamui rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene aipaube case ze penui ne register tew gai lu ze chuna, aipaube case ze investigation ze lutat ze lamui lei ze kacheu lei. Zai penui ne Sidra locality ge kilung ke gene mina hangserukme chai lei kacheube, mâ ngkapaume ne pau gai beibe luage penui seu lube luage, policeme kelo ze chi keleupatbe bam ge wang de lei ze kacheu lei. Zai penui ne chige wangchang gai lu ze, mina hangserukme gu kechaipum ze Jammu and Kashmir Government Medical College and Hospital ge kechaipum leine ze langtuâ gai de lei ze sa lei. Zai Maharashtra Thane District ge swine flu kacheube heraret gene chai dibe chuna mina hangsekuime chai chang de lei ze kacheu lei. Aize swine flu kacheube heraret ze kebak dagene kanrabe ndetpat ze ziemmena dage deitau gu lei ze sa lei. Zai Maharashtra Thane District ge swine flu heraret gene kandetbe ze tingnaimikpui kepat ze heraret kandetbe ze ntuabibi ze bam ze chuna 342me aize swine flu heraret gene nra ze lamui lei ze acheu, zai mina hangsekuime chuna chai chang de lei ze kacheu lei. Zai chuna Maharashtra ge mina 342me swine flu heraret gene nra ze reheuki ge penui je teleu tat ze bam ruage, 144me kanrame teleu tat ze bam ze Thane District gene lei ze kacheu, zai mina 112me ze Thane gene lei ze kacheu, zai mina 22me za Kalyan Dombivli gene lei ze kacheu, zai mina hangsekuime Navi Mumbai gene lei ze kacheu, zai mina hangkat za Thane Rural gene lei ze kacheu lei. Zai aipaube heraret swine flu heraret du ze pig influenza acheu ze du ku lei. Zai kedeirei mipum sak i ra zai sia rabe lam hangge ningka tinggeume World Health Organization, WHOme ne sa ze aize swine flu heraret pandemic ze 1999 kum ge pat ti kau de lei ze kacheu lei. Zai chuna rechangbe aize swine flu heraret ze nggama ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai swine flu heraret ze H1N1 virus kebak dagene pat rai kau lei ze kacheu lei. Zai aipaube heraret ze ziemmename dage ndat ra hangge seu kakesang lei ze kacheu lei. Indiaram ge tingkum sangne ge 1 million aigumbe riâ kanrabe ze ndat pat pat lei ze kacheu lei. Zai anui haimena nting ra hangge nang zai chi ra hangge nang zai tewme ra hangge kanangbe ze aipau heraret ze ziemmena dage labe ze ziemmena je nggui gaibe gene du la, zai ziemmena kanrabe peu ze aipau heraret gene nrabe peu ze deitau gai lu ze michu mi karunne deitau gai kakdaime gene du kandat lei ze cheu, zai chi runne mak ze kat kat ze hung ze kat kat ze kepeu zai kat kat piak hedui saka heleibe gene du kandat lei ze cheu, zai kat kat ze ngau hedau ze handshake tew zai kat kat ze ngau hedau lube gene misui i ze pam gaibe gene du aipau heraret ze kandat lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui dage ndat pam ra hangge aiberamme leine ze anui nting ra hangge nangnui haimena suage chitau gai de lei. Zai marasam kingdua tat dai mak ge nang ne video chuna riâ changbe like tew gai ma ze bam di na, like tew gai ra hangge nang chu kiam gai de lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze, Assam State ge Assam gu Direct Recruitment Examination kum 2022 district ge exam centre ge exam kai ra hangge chang dibe ziegene, kapaîkeu hezie 21 benai kapaîkeu hezie 28 mai ge internet leine ze data ze close down tew nu lei, kaikeu nu lei ze kacheu lei. Assam ge district 25 ge internet ze close down tew tew ne ra hangge kaikeu ne ra hangge sabe ze â Assam State ge Direct Recruitment Examination kum 2022 district ge exam centre ge exam kai rabe ze mina lak 12me exam kai ra chang dibe ziegene zai chige cheating tew ra hangge mbai ze pie ra hangge hingbe ziegene internet ze kaikeu ra kau lei ze kacheu lei. Zai Assam State district 25 ge kepaîkeu hezie 21 benai kepaîkeu hezie 28 mai ge internet kaikeu ne rabe ze tingchu nchat 10 gene tingna 12 riâ, zai hegî nchat 2 gene hegî nchat 4 riâ kaikeu gu lei ze kacheu lei. Zai aigum ze internet close down tew ni dezaine lak 12me ziemmename ramme exam kaibe ge exam ze kai mi kai ra hangge, zai mi du ngkimpie ze hega ze raum rabe hanggene internet ze close down tew ra kau lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge mina hangna Bharatiya Janata Party, BJPme dagene decision kedibe lu lu ze Union Minister Nitin Gadkari benai Madhya Pradesh gu Chief Minister Shivraj Singh Chauhan ze chuna BJP Bharatiya Janata Party gene sau lu ze tat te lei ze kacheu lei. Zai Taiwan Taipei kedei ge US delegationme ramme mbeiwang ai lube chângge Chiname gu 17 Chinese military aircraft herei kelimbung 17 benai hedui henei mengeu Taiwan maiden line cross tew lu ze kapat lu ze gu dai de lei ze sa lei. Zai Taiwan Ministry of Defence, MNDme ne sa ze Chinese 17 military aircraft herei kelimbung 17 benai hedui henei mengeu ze ndanai kepaîkeu hezie 15 kum 2022 hemamai ge Taiwan maiden line kapat lu ze gu te lei ze kacheu lei. Zai US delegationme ramme ne Taiwan Taipei kedei ge mbeiwang ai dai beibe ziegene Chiname ramme keleu kesang di ze Chiname gu chipaîme ramme chuna nchua kesang ze kevuak kesang ze lamui de lei ze kacheu. Zai chi runne mak ze Chiname ne military drill tew dai ze penui gu missile ramme ze du hedui benai airspace ge du gekie ze kap kai dai ne lei ze kacheu lei. Zai Poland country ge police firefighterme ramme ne hekapui chai dibe nia ne ton 100 riâ order nggeuki gene lupat lei ze kacheu lei. Zai chipau order nggeuki ge hekapui chai dime nia ne chang chang ze hedui ne lokeube ndeu ze kautewbe ne hekapui ze chai kau mei kacheube ze chuna riâ changbe mâ du chime rei lei ze kacheu lei. Zai chi hekapui lupatbe ze Poland country ge hedui henei ramme zai bike squad ramme zai chige drone ramme tei lu ze hekapui chai dibe ramme du pie zai lu du lupat te lei ze kacheu lei. Zai kedeirei mipum sak i ra zai sia rabe lam hangge ning katinggeume World Health Organization, WHOme ne sa ze kedeirei ge monkeypox virus herarit gene ndet tau dibe country ze 92 chang de lei ze kacheu lei. Zai chuna monkeypox virus herarit gene ndet ze bamme 35,000me chuna riâ changbe ndet ze lamui lei ze kacheu. Zai mina hang 12me monkeypox virus herarit gene chai de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene World Health Organization, WHOme ne sa ze country ge ndet tau dime leine monkeypox virus herarit ndet tau dime leine country za â vaccine kelo kelo ze lu lau ze kacheu lei. Zai kedeirei country ge tat tibe hechai kakge monkeypox virus herarit kachibe ndet pe kakedaibe ze 7500me ndet pe kakedai lei ze kacheu lei. Zai chuna kedeirei country ge 20% monkeypox virus herarit ze ndet chang de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene World Health Organization, WHOme ne sa ze, aize monkeypox virus herarit ze nggi ra hangge vaccine lu rabe ze smallpox virus herarit ge kanggibe vaccine hengimne du monkeypox virus herarit ze nggi ra hangge kapdau dui lei ze kacheu lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 18 kum 2022 bamai tingchu gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.